Nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus nrog rau kuv cov tub cov ntxhais thiab cov me xeeb leej xeeb ntxwv. Kuv yuav los tham txog tsiaj los tsev yog ib qho tsis zoo kiag li nawb. Kuv twb ntsib ntawm kuv lub neej thiab cov txheeb cov ze twb tau pom lawm, yog li ntawd muab qhia rau nej txhua leej txhua tus tso rau hauv YouTube los yog Facebook no ua ib qho kev kawm. Thaum kuv tus me tub yuav xiam, ces cia li peb nyob hauv tsev cia li muaj tsib tug noog poob saum ru tsev los rau ntawm lub cub tawg. Teb chaws Amelikas ces peb hais tias lub chimney los rau ntawm lub fireplace. Ces yus tseem hluas thiab ces yus tsis paub, ces txawm tias ub hlub hlub cov noog ntawd li ces qhib qhov rooj rau tsib tug noog ntawd tawm pais. Tom qab no kuv tus me nyuam twb xiam tag lawm, mus saib txog qhov twg los luag thiaj hais tias tus me tub twb tsis xav pais nws thiaj li los kom yus cheem seb puas tau nws nrog yus nyob, tab sis yus ruam ruam es yus tsis cheem. Qhov ntawd ces yog Ntxwg Nyoog twb xa nws me tub thiab me ntxhais los coj yus tus me nyuam ntawm yus mus, tab sis nws tsis kam mus ces thiaj li thov los saib yus ua niam ua txiv ib muag. Yog hais tias cov paub tab no ces lawv muab tua tsuag tsuag ces lawv muab laig kiag rau poj yawm txwv txoob los yog laig kiag rau dab vaj dab tsev, vim lawv tsis tsom kwm es tseem cia tej no los rau lub vaj lub tsev thiab. Ces yog koj muab ua li ntawd tag lawm no ces yus yuav cheem tau tus tib neeg ntawd nrog yus nyob. Thiab kuv tus niam hluas nws tus txiv, tus kwv tuaj ua hauj lwm nyob rau teb chaws Amelikas no ces ua cas nyob nyob muaj ib hnub na has muaj ib tug noog los nyob rau hauv nkawd lub tsev, tsis paub hais tias xyov los tog twg li, qhov rooj los kaw qhov rai los kaw tag. Ces tus noog ntawd los ces lawv hlub hlub ces lawv hais tias ub, hlub hlub ces txhob muab tua ces qhib qhov rooj cia tus noog ya lawm. Ces li ob vij tom qab xwb ces thiaj hnov xov xwm hais tias nim no kuv txiv hluas ntawd tus kwv tus poj niam nyob kev deb ua tsheb sib tsoo tuag lawm thiab. Qhov no twb yog luag los qhia yus thiab tab sis yus tsis paub ces yus tsis muab tua coj los ua ntxuag ua zaub ua mov ib pluag no. Nyuam qhuav tsis ntev no, thaum lub 10 hli 11 hlis tag los no xwb, ces ua cas nyob nyob na has muaj ib tug no nkaus tus puav, tus puav cia li nyob hauv kuv niam ntxawm thiab kuv txiv ntxawm nkawd tsev. Txiv ntxawm muab tus puav ntawd caum ntaus, ces ntaus, tsis hais tias ntaus es ntaus kom tuag kiag thiab os, caum ntaus caum ntaus ces tseem hlub hlub ces tseem hais tias hlub hlub li ces kav liam, cia muab nws nqa mus rau nraum zoov ces nqa mus tso rau nraum zoov ces tus puav ntawd ya lawm thiab. Ces tsis ntev li ob hlis tom qab xwb ces kuv txiv ntxawm xiam lawm thiab os. Es qhov no muab hais rau kuv tej tub tej ki, yus hluas hluas yus tsis paub yus mam li tshwm sim peb zaug no hauv lub neej, yus mam li mus nug cov laus. Cov laus mam qhia hais tias yog muaj tsiaj muaj nab muaj noog muaj puav es los yus lub vaj lub tsev no ces yus muab ua ib pluag tso rau pem hauv plag kom dab vaj dab tsev los mus noj, vim lawv tsis, poj yawm txwv txoob los noj vim rau qhov lawv tsis nrog pov nrog saib nrog xyuas, es tseem cia tej yam li no los rau lub vaj lub tsev, tseem tso nim no Ntxwg Nyoog tub xa ntaub ploj ntxhais xa ntawv tuag los rau lub vaj lub tsev thiab tseem los nqee yus tsev neeg ntawd tus ntsuj duab ntsuj plig, tseem los cais ib tug neeg hauv yus lub neej tawm lawm thiab. Ces yog hais tias nej paub es nej muab tua noj tag lawm no ces nej thiaj cheem tau nej tsev neeg ntawd ib tug yuav ploj tuag ntawd nrog nej nyob no nawb. Es muab hais li no tso cia rau hauv no rau nej ho tau los mloog thiab ho tau coj mus kawm ua ib qho lesson nawb. Mam sib ntsib dua cov me phooj ywg ntxim hlub thiab kuv tej tub tej ntxhais me xeeb leej xeeb ntxwv.